Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws hmov tshua na. Hnub no kuv yuav rov qab los ua ib qho clip video yom, rau peb sawv daws saib qhia txog txoj plaub hau no na. Qhov no yog txoj plaub hau os. Txoj plaub hau ntawm no. Pom kev tsis zoo thiab no yom. No yog txoj plaub hau na. Txoj plaub hau no yom. Kuv yuav qhia txog tias txoj plaub hau no yog tias kuv muab hlawv nws tsis tu na. Muab hlawv nws yuav tsis tu, tab sis qhov clip no kuv ua rau nej saib xwb. Yog leej twg xav paub no ces kuv mam ho ua ib qho clip tom qab yom, qhia txog hais tias yuav ua cas txoj hlua no thiaj tu na, txoj plaub hau no hlawv nws thiaj tu na. Hlawv txoj plaub hau no tsis tu, ib li ntawd yom. Ob ces kuv muab txoj plaub hau no khi ua pob caus yom, lawv tias pob caus, muab khi ua pob caus na yom, yus rhau tsis tau rov qab na. Tiam sis mas kuj daws tau na, kuj yuav daws tau txoj plaub hau no rov qab na yom. Muaj tej tug tej zaum nej kuj yeej paub daws txoj plaub hau muab khi ua pob caus no yom. Thaum ntej yus me nyuam yaus los yog hais tias yav nyob rau toj siab thiab yus tsis paub na yom, ces lawv hais tias muaj khawv koob mas thiaj daws tau. Muaj khawv koob hlawv txoj plaub hau thiaj tu no yom. Muab txoj plaub hau khi rau ntawm lub fwj los yog lub khob los yog ib yam dab tsi, nws hu ua yog yam khoom piv txwv li yog iav lawm na. Nws yog kaub na yom, ib yam tej kaub npias lauj, kaub no yog ntim pob zeb tawg thiab ntawd no yom. Ces muab khi rau ntawd lawm ces nws yeej yuav tsis tu na. Hlawv ces nws tsis tu, yog tias luag dag tias tej ntawd yog pov haum los yog tias nws yog dab tsi los xij. Tab sis mas hlawv yog tias nej tsis paub hlawv ces nws yeej tsis tu li na. Cia kuv sim me me rau nej saib vim rau qhov tias tsam tej tug nws tsis ntseeg na yom. Ua tag li ntawd no ces kuv mam li ho rov qab qhia txog hais tias txoj plaub hau yog koj muab khi ua ib lub pob caus no na yom, muab ua ib lub pob caus li no, muab ua ib lub pob caus li no na yom. Muab ib lub pob caus li no lawm, mam rub no, mam rub no, tau ib lub pob caus nyob rau nruab nrab no na. Ces nyob rau nruab nrab no lawm. Ces nws yeej daws tau, thim tau rov qab na lub pob caus no na. Tab sis yav thaum ntej yus yog me nyuam yaus los yog hais tias yam tug tsis paub ces lawv hais tias muaj ib zaj khawv koob daws thiaj tau no yom, thim thiaj tau lub pob caus plaub hau no. Tab sis mas yog tias yus xuas qhov muag thiab uas xuas tes no daws xwb ces nws yeej daws tsis tau tiag na. Tab sis vib thi daws ces nws yeej yooj yim kawg nkaus. Ua yam peb hais nyob rau ntiaj teb no yog yam koj tsis paub ces nws thiaj nyuaj xwb, ho yog yam koj paub lawm no ces nws yog ib qho yooj yim rau yus tus uas yus paub lawm no yom. Tab sis lwm tus thiab lawv yuav tsis qhia rau peb sawv daws paub, tab sis hnub no kuv muab uas txoj kev paub los qhia rau peb hais tias daws li cas thiaj tau txoj plaub hau no. Kuv daws txoj plaub hau no rau peb saib tag tso kuv mam li ua hlawv txoj plaub hau ntawm lub khob no, muab khi lub khob no hlawv seb puas tu na rau nej saib. Yog tias leej twg mus sim hlawv yog tsis tu no ces yog xav paub yuav hlawv tu ua li cas thiaj hlawv tu txoj plaub hau no no ces nej ho comment tuaj rau kuv, kuv mam li, nej sau ntawv qab rau kuv mam qhia yom, kuv mam teb rau tus ntawd xwb na. Rau qhov tias muaj qee yam nws kuj yus qhia, yam peb hais lo lus hais tag nrho yus qhia sawv daws los muaj tej tug lawv tsis xav paub, lawv tias yus kuv twb tsis xav paub tej no cas ho hais ho muab tso hauv no, ho muab ua coj los rau sawv daws pom, kuv twb tsis xav paub no yom. Ces tus twg yog xav paub no ces mam li ho sau ntawv rau qab no kuv mam teb ces kuv mam li qhia rau tus ntawd na. Tej zaum hauv Facebook los tej ntawd ces twb muaj ces kuv mam Messenger rau nej, kuv mam qhia vib thi uas hlawv txoj plaub hau tu thiab uas daws txoj plaub hau no yom. Kuj muaj coob leej ntau tus thiab zaum nej paub daws lub pob caus uas plaub hau no lawm na yom. Tab sis tej tug thiab lawv tsis tau paub thiab. Tab sis hnub no kuv muab tham thiab muab uas tso li no rau peb sawv daws saib, yog tus twg xav toob kas paub tiag no ces mam ho Messenger ces kuv mam qhia qhov hlawv ntawm no ho qhov uas daws txoj plaub hau lub pob caus no ces kuv qhia tam sim no na. Rau qhov tias kuv ua ib qho kev tias kuv qhia ib qho rau nej os. Nej yuav tau muab tso ncaj ncaj txoj kab ntawm no na yom, nej txoj kab quav tes no na, txoj kab tes quav ntawm no na, nyem no na yom, nyem kom tau txoj plaub hau thiab lub pob uas ntawm no, lub pob ncaj ncaj nej muab tuav kom tau lub pob rau hauv no yom. Muab tuav kom ncaj ncaj lub pob ncaj ncaj rau qhov ntawm no. Nws txhob tshwm ntawm no thiab na, lub pob txhob tshwm thiab lub pob ploj rau hauv no thiab txhob ploj tag tag rau puag tom no na. Nws nyob ze ze ntawm qhov npoo no na. Ces nej mam muab ib qho qaub ncaug, nej ib qho qaub ncaug coj los pleev nej qhov no. Nej mam muab pleev qaub ncaug no rau na. Pleev qaub ncaug rau qhov ntawm no, qaub ncaug rau ntub, nej muab ntub rau nej qhov uas nej yuav muab tiag txoj plaub hau no na. Nej muab tiag no tau no no, ces nej mam ntaus nram, ntaus, nej mam npuaj no yom, nej mam npuaj no na. Nej ntaus kom ntev loo thiab na. No, ces twb tau na yom. Nej pom txoj plaub nws thim lawm na. Nws thim me me ntawm no na yom. Yog ntaus ntev zog ces nws thim tuaj na. Na, ntsia txoj plaub hau no na yom, tsis muaj ib qho dab tsi kom paub. Ces muab txoj dawb dawb no tso ntawm no thiaj pom yom. Nej pom txoj plaub hau no nws muaj ib qho nws twb daws tau na yom. Ces khi pob plaub hau ces nej ntaus li no xwb yom, nej muab qaub ncaug ntub uas yus qhov tes quav ntawm no ces nej ntaus tau lawm na. Nej ntaus tau ces nws lub pob uas nej khi no ces nws dhau rov qab lawm. Qaub ncaug nws kuj yog ib qho zoo tshaj plaws thiab na. Tas no ces kuv hlawv uas txoj plaub hau no nej saib thiab, vim cas tsis tu no ne yom. Tab sis qhov uas yuav hlawv tu no ces khi tom qab kuv mam li qhia nej hlawv tu na. Ntsia txoj plaub hau khi no na. Nej pom txoj plaub hau nws yog dub dub me me ntawm no xwb rau qhov pom tsis zoo heev ne yom. Rau qhov tias lub khob no ces nws ci dhau, pom tsis zoo. Txoj plaub hau no yom. Koj ntsia kuv hlawv na. Hlawv tsis tu li na puas yog? Txoj plaub nws nyob nws na. Txoj plaub hau na. Txoj plaub hau nej pom nws tseem nyob no, tsis nyeej tsis tu na. Yog leej twg xav paub tias txoj plaub hau hlawv cas thiaj tu yom, sau ntawv rau kuv. Yog coob leej xav paub no ces kuv mam li qhia nej hlawv na. Ua tsaug ntau ntau nej los koom kuv qhov clip hnub no thiab. Nws kuj tsis muaj dab tsi ntau tab sis tej zaum dhau qhov kuv qhia no ces nej yuav ceeb faj ntawm nej tus kheej yav lub neej tom ntej yom. Tsam ho muaj leej twg ho xyaum dag yus los yog ua li no ces nej ho paub tias qhov no yog nws zoo li no xwb no na yom. Thiab tsis tas li ntawd ces txij no yav tom ntej no kuv kuj yuav qhia qhov tias yus txhais caj npab no na yom, nws yeej nyob li no, cov nqaij no xwb na. Nqaij no tab sis nws dawb dawb no xwb. Nws kuj muaj ntau leej ntau tus lawv paub siv qhov no tab sis coob leej ntau tus lawv tsis paub na. Nej hlawv ib daim ntawv, nej sau daim ntawv uas, daim ntawv, nej sau ntawv na yom, nej muab sau ib ob tus ntawv rau saud tias nej sau li cas no ces nej muab xuab rau nej qhov no na, ces nws yuav tshwm ib co ntawv tshwm li qhov nej sau saud na yom. Kuv mam li qhia txog qhov vib thi ua li no thiab na yom. Ua tsaug ntau uas nej los koom kuv qhov clip hnub no thiab.